Tere hommikut, alustan siis oma esimest päeva videoblogiga. Ja vähemalt hea meel sellest, et päev on ilus, päikesepaisteline. Jumal tänatud, autosid on vähe, sõidan tööle, mul on veel selline õnn, mul on säilinud veel töökoht. Ja veel karantiini ei ole jäänud. Aga tuleb siis pikk tööpäev. Mul on vaja istuda siis 12 tundi intensiivselt 4 kuvardaga. Vaja siis neid jälgida ja tihedalt suhelda siis. Tavaliselt on nii, et peale seda intensiivset tööpäeva ei soovi ma enam suhelda mitte kellegiga. Ei näha ühtegi arvutit ega telefoni. Aga loodame, et kõik läheb hästi. Ja õhkond on nii ehk nii närviline alati praeguse seisukorraga. Ja et läheb edasi. Üritame olla terved.